Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peue haba rakan meutuwah, bansigom Aceh, bansigom donya. Lagée biasa, tabeursuah lom, tameurumpok keulayi nibak malam nyoe melalui platform Facebook. Siaran langsung melalui platform Facebook lagée biasa dalam rangka tabersilaturahmi, taberbagi berbagai informasi, berbagai berita-berita hangat dan terkini di Aceh. Ya, tapi malam nyoe lôn tuan kon sidroe, meunyoe mungkin baroekon sidroe menyampaikan berbagai info keu rakan meutuwah yang teungoh menyaksikan. Malam nyoe tanyoe na keudatangan tamu istimewa. Ya, nyoe sidroe sosok, sidroe tokoh yang jinoe cukup meusyeuhu di Aceh. Ya, mana cukup meusyeuhu. Meunyoe bahasa netizen cukup viral, cukup trending. Ya, soe tokoh nyan? Ka troh bersama geutanyoe Teungku Kasim. Ya, mungkin saban-saban tateupeue Teungku Kasim seulama nyoe pekerjaan gobnyan geumeukat ubat. Dan melalui kegiatan gobnyan geumeukat ubat geusampaikan berbagai hal-hal, gobnyan menjadi sangat populer dengan berbagai pernyataan-pernyataan yang tergolong berani, ya, macam geukheun laju, kiban crah meunan beukah meunyoe kheun ureuëng Aceh. Ya, bak malam nyoe, gobnyan ka troh keunoe, langsung tasapa. Assalamualaikum, Teungku. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Peue haba, sehat, Teungku, malam nyoe? Insya Allah sehat, sehat. Insya Allah sehat, ah. Walaupun ka berumur, tapi tetap keadaan sehat, ah. Teungku, padum ka umur Teungku jinoe? 72 thon. 72 thon. 72 thon umur Teungku Kasim. Nah, tapi meunyoe takalon wajah kan mantong 52. Nyang mungkin rahasia na bak beliau untuk tatanyong-tanyong. Teungku, jadi seulama nyoe Teungku kan, ureuëng penasaran nyang geudeungoe lé ureuëng nyoe berbagai haba, berbagai pernyataan. Ya. Ha? Na nyang peugah nyoe peunutoh. Wah, na nyang menganggap nyoe peunutoh dari Teungku Kasim. Ya. Tapi latar belakang droen hana habéh geuteupeue. Ya. Ya, malam nyoe tabincang-bincang bacut soal nyan. Ya, jeuet, insya Allah, insya Allah, insya Allah. Gampông asli di pat, Teungku? Ya. Gampông asli kelahiran Tanjungan Samalanga. Tanjungan? Samalanga. Samalanga. Beri macam. Ya. Menetap jinoe di Sungai Raya, Kabupaten Aceh Timur. Ya, rakan meutuwah, lagée geupeusampoe lé Teungku Kasim bahwa gobnyan asli di Tanjungan Samalanga. Nah, ya, Samalanga lagée saban-saban tanyoe teupeue nyoe adalah kota santri. Ya. Maka bèk hireuen meunyoe Teungku Kasim nyoe kon hana jeuet geumeukat ubat, tapi jeuet geuceuramah. Dan jinoe gobnyan menetap di Sungai Raya, Aceh Timur. Ya, jadi meunyoe mungkin meunyoe nak mita jinoe Samalanga hana meurumpok cit, payah neujak Sungai Raya. Tapi Teungku, nyang menetap meudeh, na treb-treb meunetap gampông. Aktivitas. Aktivitas di Sungai Raya? Ya. Di Sungai Raya paling-paling 15 uroe. 15 uroe ni, ya? Beurangkat lom 2 buleuen. 2 buleuen. 2 lom 15 uroe. Ah, bah. Jadi, lagée nyan lah, nyoe thon neumeukat ubat pajan, Bu? Thon 75. 75? Sigohlom adanya AM, Aceh Merdeka. 76. Aceh Merdeka 76, ya, Teungku Kasim meukat ubat bak 75. 75. Tuha droe umu droe ka ubat situ. Ya, ya, ya. Ya, rakan meutuwah. Cukup treb ka. Ha, berarti ka 46 thon. 46 thon ka. Ha, 46 thon ka Teungku Kasim bergelut dalam dunia meukat ubat. Tapi Teungku, memang droen diduri sebagai ureuëng meukat ubat. Ya. Ha? Tapi watée neupeugah dalam watée neupeugah ubat nyan, watée neupeugah haba, soal-soal politik pih cukup muphom lé droen. Cukup update nyoe bahasa awak nyoe. Nyan kiban rahasia jih? Yang pertama, geutanyoe ka hidup mulai tahun pertama Soeharto jeuet keu presiden, ya, pemilihan presiden pertama Soeharto, ya, sampai saat uroe nyoe, kita walaupun tidak berpolitik, tapi mengikuti politik. Mengikuti politik. Mengikuti politik. Jadi dasar itulah maka kita bisa bicara politik, karena kita pelajari politik daripada mereka-mereka. Jadi nyang tabicarakan uroe nyoe, dalam bahasa laén, peue nyang ka pernah geutuléh lé ureuëng nyan tinggai tabaca. Tinggai tabaca. Berarti Teungku Kasem kayém meubaca? Kayém meubaca. Kayém meubaca. Jadi nyang teutuléh, nyang ka geupeugah nyoe, geupeugah jih lé ureuëng nyang barokon, jadi uroe nyoe tinggai tapeugah sagai nyang ka lheueh geupeugah hana geupeubuet. Ya, taulang ma. Taulang kembali. Jadi maka kita bisa berbicara politik karena kita ikuti politik. Ya, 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 ya. Nyan barang meutuah. Itu Teungku Kasem nyoe pakon keuh cukup muphom geuh tentang perkembangan politik. Bahkan yang terkini, karena tinggai meubaca. Ya. Dan baca koran sih, Teungku? Baca koran. Baca koran, nonton berita. Nonton berita. Yang tidak absen, Karni Ilyas. Karni Ilyas, luar biasa. Ya, rupa jih Teungku Kasem, sidroe penikmat Karni Ilyas. Setiap malam, Indonesia, setiap malam Rabu, Lions Club. Indonesia Lawyers Club. Setiap malam Rabu. Maka jih Teungku Kasem cukup muphom politik. Ya, rakan meutuah. Nyan ban, ya. Nah, sekilas latar belakang, ka tadeungoe bunoe. Oleh nyan, nyoe tadeungoe lah pandangan-pandangan gobnyan terkait dengan kondisi Aceh. Ya, nyang phon Teungku, Teungku kayém menyampaikan melalui sidang muka ubat, kiban kondisi-kondisi kekinian di Aceh. Nyoe mungkin taulang lom bacut malam nyoe. Ya. Ya, kan? Nyoe phon tentang situasi politik lawét nyoe, pandangan droeneuh kiban Teungku. Neusampaikan laju, adak panyang hana meuntadi. Ya, ya, ya. Jadi menurut lôn pandangan politik ureuëng di Aceh, yang pertama ilée tagaris bawahi masyarakat Aceh pada saat uroe nyoe, menurut lôn tuan, sebagaimana ayam tidak berinduk. Ayam hana induk, hana meuho arah harapan, tidak, di mana harus digantung harapan orang Aceh. Jadi ureuëng Aceh uroe nyoe dalam boleh kita bilang kalau secara umum, hana meuho mengadu ke mana masalah politik Aceh. Jadi ke sana pun tidak, kemari pun tidak, yang diharap pun tidak datang. Jadi maka ureuëng Aceh uroe nyoe bimbang dalam politik. Menurut Teungku Kasem, bimbang dalam politik. Bimbang. Tidak ada orang yang bisa dipercaya sekarang. Tidak ada panutan. Panutan. Tidak ada panutan sekarang. Jadi, maka waktu Teungku Kasem peugah-peugah haba keu politik, ureuëng seolah-olah sedikit menghibur, menghibur karena merasa tidak tahu ke mana arah. Jadi dapat pembicaraan ini dia merasa senang walaupun tidak ada apa-apa. Ya, itulah situasi politik Aceh sekarang. Politik Aceh sekarang tidak menentu. Tidak menentu. Tidak, masyarakat, rakyat tidak ada panutan. Panutan. Yang bisa diikuti, yang jadi diikut. Ke mana harus mengadu, apa yang harus berbuat masyarakat Aceh? Karena apa yang telah dikatakan oleh pemimpin Aceh yang sudah-sudah ke belakang, semuanya tidak ada realita. Ini kita lihat sendiri. Nah, kita lihat, bukan kita bicara yang tidak, memang kita lihat sendiri. Maka ureuëng Aceh uroe nyoe hana geuteupeue peue beutôi lé, toh nyang beutôi sebenarnya. Maka bimbang ureuëng Aceh. Dalam boleh kita bilang, lagée manok hana induk. Aneuk manok hana induk, hana meuho arah. Hana meuho ma. Hana meuho ma. Ya. Bak ureuëng Aceh nyang geuharap uroe nyoe datang seorang pemimpin di Aceh yang pertama dulu dapat mensejahterakan rakyat Aceh. Menyejahterakan. Mensejahterakan rakyat Aceh. Itu yang harapan ureuëng Aceh. Ma nyang terjadi selama nyoe kiban? Nyoe nyang pandangan droen. Yang terjadi Nyang ka terjadi. Nyang ka terjadi selama nyoe, nyoe saban lagée dalam pandangan jih, bolehlah kita bilang, tidak sampai apa yang telah ureuëng Aceh kan harap nyoe, peue nyang geuharap lé ureuëng Aceh hana terwujud, dalam kata lain. Jadi sehingga ureuëng Aceh nyoe bimbang dalam masalah politik karena yang geuharap-harap pun tidak tercapai, yang geubangga-banggakan, yang geudambakan pun uroe nyoe tidak berbuat banyak kepada ureuëng Aceh. Sehingga dalam segi ekonomi, dalam segi politik, juga di Aceh uroe nyoe memang miris dengan rakyat Aceh. Itulah yang diharap oleh ureuëng Aceh untuk ke depan, kalau bisa dapat sosok pemimpin yang bisa menunjukkan kinerja yang bagus. Itu harapan ureuëng Aceh. Ya, sosok pemimpin yang berkinerja bagus. Pandangan Teungku, ya, na ci neujok pandangan. Kiban kira-kira kriteria calon pemimpin yang sesuai keu rakyat Aceh ukeue? Peue lom seulama nyoe takalon calon-calon pemimpin nyang ka na nyoe terbukti gagal. Terbukti gagal menepati janji-janji politik, janji-janji kampanye. Aci neubri saboh pandangan, masukan keu banmandum rakyat Aceh, keu banmandum bansa Aceh, supaya di geutanyoe bék lé salah piléh pemimpin. Pemimpin nyang lagée kiban nyang harus geupiléh lé rakyat Aceh ukeue nyoe, Teungku? Yang pertama, pemimpin, namanya pemimpin. Dia sudah menjadi pemimpin, yang di bawah semua dia pimpin. Jadi supaya rakyat Aceh senang, rakyat Aceh tahu anggaran uang yang ada di nanggroe Aceh Darussalam tahu banyak berapa. Oleh nyan, péng nyang nyan, rakyat Aceh tidak meminta duit sama gubernur, tidak perlu minta duit sama si A dan si B. Tapi jalur-jalur yang telah ada jalan atau jalur pemasukan uang untuk ureuëng Aceh sebagaimana rumah duafa, sebagaimana, apa itu, uang fakir miskin dan sebagainya, itu harus sampai kepada tujuan. Juga dimisal uang badan daya. Jadi semua itu harus sampai pada tujuan. Jadi yang bertanggung jawab pemimpin yang akan datang sanggup dia kontrol sampai ke bawah. Jangan berbicara di atas meja. Jadi dengan kata lain, pemimpin yang ditunjukkan ke bawah harus bisa dipertanggungjawab kepada masyarakat bawah. Karena apa? Kebiasaan terjadi, kebiasaan terjadi dari peraturan di atas betul, tapi sampai ke bawah sudah menyimpang. Tapi pemerintah, pemimpin atasan tidak pernah mengontrol ke bawah. Nah, itulah pemimpin yang kita harap sekarang, yang betul-betul bisa bertanggung jawab sesuai dengan harapan masyarakat Aceh dan sesuai dengan harapan Allah dan Rasul. Harapan Allah dan Rasul, seorang pemimpin yang pertama dia harus ada, yang pertama sadak harus ada sama dia, kebenaran, kedua amanah, dapat dipercaya, ketiga fatanah, cerdik, keempat tabligh, dia bisa menyampaikan kepada masyarakat bawah, kepada rakyatnya benar atau salahnya. Itu yang diharap pemimpin. Nah, itulah pemimpin, sosok pemimpin di Aceh yang kita harapkan. Nyang lagée nyan taminta pemimpin, Pak, meunyoe memang pemimpin lagée ureuëng nyang jalan barokon bermacam-macam cara, ternyata hanya sekelompok saja yang senang, yang toe dengan pemimpin, yang rakyat tidak senang. Termasuk pribadi lôn, meunyoe lôn peugah. Lôn kan kalau peugah, lôn hana sapeue na meurumpok bantuan. Kita proposal kita buat untuk cari sebiji rumah. Proposal kita cari buat proposal, cari modal, modal pun tidak dapat, apa pun tidak dapat. Tapi kalau yang dekat-dekat dengan pengusaha, dengan pejabat, dapat semua. Jadi itu pemimpin namanya. Pemimpin yang tidak adil. Yang tidak adil. Itulah. Nah, kita jadi bisa kenyataan atas diri pribadi Teungku Kasem sendiri. Kiban pengalaman droen, Teungku Kasem, soal selama dipimpin oleh pemimpin selama padub, oh, lheueh damé lah peugah. Ya. Lheueh damé sampai ngon gubernur jinoe, ya, Gubernur Nova. Pengalaman pribadi droen dalam hubungan sebagai rakyat, ya, peue keuh program-program pemerintah nyang na terjangkau peue hana? Terjangkau tidak, tapi tidak sepenuhnya. Program pemerintah, misalnya kita bilang, ini nyoe le kejadian bak lam kalangan masyarakat. Miseujih na program PKH. PKH nyoe kadang-kadang ureuëng kaya bisa dapat, yang miskin hana dapat. Nyoe kita harus mengadu ke mana? Jadi sudah itu, karena bawahan yang bekerja di bawah daripada pemerintah Aceh, mulai uroe jih sampai saat uroe nyoe pun bisa masih kita katakan bisa. Tapi mereka tidak bekerja sepenuhnya, di atas pun tidak dikontrol ke bawah bagaimana. Saya pribadi, saya sebenarnya orang miskin. Tempat duduk tidak ada, tempat tinggal tidak ada. Kenapa saya tidak dapat PKH? Kenapa saya tidak dapat bantuan? BLT saja pun, iya, Pak. BLT saja pun saya setengah mati mencari sama Pak Keuchik, baru dia bukan pun ke sana dapatnya BLT dari desa dikasih, digeser orang lain sedikit. Itu pun sudah saya merengek-rengek kepada Pak Keuchik, kalau enggak BLT pun enggak ada. Jadi sekarang pemimpin yang kita harapkan, Pak, Apa yang dia bilang itu harus sampai ke bawah, yang pertama. Yang kedua, peraturan yang telah ada di dalam undang-undang itu harus berjalan. Harus dilaksanakan. Harus dilaksanakan. Jangan buang badan istilahnya. Misalnya siasat, tidak bisa buang badan. Karena pemimpin yang tertinggi di Aceh gubernur, tidak ada lain. Nyoe na nyang jok saran. Bahasa Aceh mantong, Teungku Kasim. Ya. Jadi, meunyoe lôn tanyong bunoe, bunoe neupeugah Teungku Kasim hana teumpat tinggai. Ya. Beutôi ya? Betul. Hana teumpat tinggai maksud? Hana rumoh, karena cerita lôn hana rumoh. Man jinoe pat tinggai? Sewa rumoh. Rumoh sewa? Ya. Di Sungai Raya sewa rumoh. Mam, ilôn itamong dalam kategori fakir miskin. Iya. Itamong. Miskin itamong. Tetapi hana pernah meurumpok bantuan. Bantuan apapun tidak ada. Rumoh duafa hana meurumpok. PKH tidak ada. PKH hana meurumpok. BLT hana meurumpok. Raskin? Ya, lebih-lebih. Hana cit. Ya, nyoe pengalaman pribadi Teungku Kasim sebagai salah sidroe rakyat Aceh, gobnyan pih seubeutôi jih sampai uroe nyoe hana rumoh. Hana rumoh droe geulok. Hana. Mantong geusewa. Ban. Nyan bacut. Tapi taulang keulai bunoe, Teungku, neujaweueb bahasa Aceh mantong lagèe permintaan rakan-rakan meutuah. Ya, ya, ya. Nyoe soal pemimpin ukeue, Teungku. Ha, nyoe penting. Nyoe mangat na pencerahan keu banmandum rakyat Aceh. Ha? Sosok-sosok nyang jroh ukeue. Hana payah taseubut nan. Ya. Tapi kiban ukeue maksud jih, peue dari ulama, peue dari nyoe, atau kiban, sehingga bèk lé meuulang-ulang rakyat Aceh kecewa sabe-sabe. Kecewa sabe-sabe. Ah, lé tapiléh pemimpin, watèe ka iduek inan, watèe kampanye sang langèt bumoe ijok keu rakyat. Ha, watèe ka trok iduek keu pemimpin inan, hana teuingat sekali. Ha. Supaya nyan bèk meuulang, Teungku. Nyoe neujok pandangan, neujok naseuhat keu rakyat Aceh. Bèk lé tanyoe roh lam uruk-uruk sat. Betul. Yang pertama sekali, meunyoe pemimpin nyang peureulèe beugeujalankan bèk 100%. Meunyoe 100% nyan ka Umar bin Khattab. Tingkat 70% berjalan, nyoe hana laén ureueng nyang dekat dengan Allah. Yang betul-betul ureueng dekat dengan Allah. Siapa saja yang dekat dengan Allah, karena dia bisa dipertanggungjawabkan atas apa yang dikerjakan. Jadi, ureueng nyang teurimong Allah yang pertama. Yang ini secara pribadi. Kemudian secara umumnya, pemimpin atau dekat dengan Allah juga yang mengetahui dengan dunia. Kalau tidak, tidak bisa juga. Man arada dunya fa alaiha bil ilmi, wa man arada akhirah fa alaiha bil ilmi. Barang siapa berkehendak untuk dunia harus ada ilmu, akhirat juga dengan punya ilmu. Dua-dua harus ada ilmu. Jadi kalau salah satu di antara dua tidak ada, itu tidak bisa. Jadi pemimpin sekarang, pemimpin rakyat Aceh yang beragama, beriman kepada Allah dan berpengetahuan. Itu yang sebenarnya. Nyan ka cocok ulama. Ya. Ulama itamong. Ulama itamong asal dia cukup syarat. Sip syarat. Sip syarat untuk ada ilmu dunia, bisa memimpin negara. Meunyoe menurut Teungku Kasim, ulama na cocok tapeuduek keu pemimpin Aceh? Cocok. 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 Sabab pakon, karena mana? Ulama nyoe, maaf cakap geutanyoe peugah, bila dia berbuat sesuatu yang salah, yang pertama dia merasa malu. Bukan dia saja yang korban. Bahasa Aceh lagi. Ha. Kon gobnyan mantong nyang korban. Nyang geubuet salah lé ulama, kon pribadi gobnyan nyang korban, tidak. Seluruh termasuk agama Islam kena. Karena itu nyan ulama. Jadi ulama meunyoe ulama jeuet keu pemimpin, nyan gobnyan kon gobnyan mantong nyang geujaga. Agama payah geujaga. Sabab gara-gara brok gobnyan sidroe, saya brok bandum sang-sang agama. Ya, jadi ulama cocok, tapi itulah dia harus ada, harus na ilmu dunia. Tapi na pendapat lagèe nyoe, Teungku. Ulama bèk roh dalam politik. Karena meunyoe ka trok keunan eunteuk, teusut kupiah. Ya. Ah, nyoe ka trok keunan eunteuk, ulama nyoe akan keunong teunak, ya, dan segala macam. Nyoe kiban menurut Teungku Kasim, ha, saboh pendidikan politik keu masyarakat geutanyoe, peu kheueh memang ulama hanjeuet tacalonkan dalam pemerintahan, dalam jabatan umara. Ya. Peu kheueh ulama hanya duek-duek peugah-peugah bah agama mantong. Karena na cit pandangan meunoe, Teungku. Pandangan meunoe, nyoe di Indonesia nyoe negara demokrasi. Segala sesuatu kebijakan, baik semua kebijakan, termasuk untuk agama, termasuk untuk, ya, harus melalui kebijakan pemerintah. Ya. Melalui kebijakan politik dalam pemerintahan. Ya. Meunyoe ulama hana geutamong dalam pemerintah, nyoe meutheun cit untuk geujalankan agama. Ya, kiban nyoe. Jadi nyan pandai-pandai ulama. Ya. Pandai-pandai meniti bui, karena ini nyoe kon negara Islam. Nyoe negara Pancasila. Nyoe negara Undang-Undang Dasar 45, 45. Jadi ulama, meunyoe memang kembali memang bisa terjadi bila ulama geujok dalam pemerintahan, hanjeuet geupeugah nanggroe lé ulama untuk sendiri. Tapi setidak-tidak jih, setidak-tidak jih untuk nanggroe Aceh Darussalam punya peluang besar, karena Aceh Darussalam beda dengan daerah-daerah yang lain. Aceh sebab dia punya istimewa beragama. Syariat Islam. Syariat Islam berdasarkan perjanjian Ikrar Lamteh 1953. Jadi, walaupun berjalan Undang-Undang Dasar 45 dan Pancasila, Undang-Undang Negara Indonesia, tapi harus dipertimbangkan undang-undang agama untuk Aceh. Untuk Aceh. Tapi kalau untuk lain, oh, mana mungkin. Tapi meunyoe untuk Aceh, masih bisa, mantong jih. Karena nanti komitmen jih ulama bék sampai di gobnyan pih harus bertahan, karena nanti gobnyan punya hak otonomi, hak otonom Aceh nyoe, baik dalam segi agama. Jadi, pertahankan, bék golom geuretak lé awaknyan ka geubeuet jaroe, nyan baru. Dia pertahankan. Na hak untuk dipertahankan. Karena perjanjian Ikrar Lamteh nyan golom terhapus di Aceh. Masih istimewa beragama, golom jeuet tapeudong gereja, golom jeuet tapeudong kelenteng Cina yang lain di Aceh. Berarti kan masih utuh. Jadi jeuet taperjalankan syariat Islam di Aceh yang secara kafah. Tapi dengan syarat satu, meunyoe bak lôn, Teungku. Ulama yang akan jadi pemimpin sebelum beliau menjadi pemimpin Aceh harus disatukan ulama itu. Beusaboh su. Beusaboh su. Mandum ulama beusaboh. Sebab ulama ada tiga di Aceh. Fiqah, tauhid, dan tasawuf. Jadi nyoe ulama fiqah, ulama tauhid, ulama tasawuf, nyoe harus bersatu. Penyampaian ilmu juga demikian. Jadi meunyoe ka meusaboh nyoe, jadi hana peluang bagi orang lain untuk menyender kepada ulama yang lain untuk menghadu satu sama lain. Bék sampai diadu ulama ngon ulama. Ulama. Ya. Sebab ureueng nyoe bék tapeunafi ureueng nyoe kejadian jih. Pertengkaran terjadi di Aceh pasti ada, hanjeuet tapeunafi. Pas na terjadi. Jadinya peusaboh ilée. Peusaboh ilée. Masalah istilah yang penting pokok ideologi, hakikat. Bagaimana hakikat katanya orang Islam? Satu Muhammad, satu Tuhan, satu Allah. Masalah ranting-ranting nyan itu tidak perlu dipersoalkan. Peusabohnya ilée. Ulama pasti bersatu. Ya. Dan Aceh yakin lom meunyoe lagée nyan cara kerja. Jadi ulama harus rangkul semuanya. Karena ulama kan panutan umat. Ya. Umat lain termasuk bupati lain-lain kita yang ba becak, yang ba moto, semua itu umat daripada ulama. Berarti na harapan bak Teungku Kasim, ulama nyoe beujeuet keu pemimpin di Aceh. Ya, dengan syarat-syarat lagée bunoe neupeugah. Beumeusaboh, beusaboh su ulama, beusaboh su mandum, bék na sampai dipeuhadu ulama. Ya, bék na peluang tu. Ya, ya. Nyan ban. Teungku Kasim yakin meunyoe Aceh geumat lé ulama, Aceh akan leubeh jroh, leubeh sejahtera, leubeh maju? Yakin, tapi dengan syarat. Kembali tapeugah bunoe, dengan syarat ulama tetap berprinsip. Seorang pemimpin nanti ulama sudah jadi pemimpin, tetap prinsip. Prinsip apa? Prinsip qulil haq walau kana murran. Bicara yang benar, walau benar itu pahit. Lôn ka ipeungeut, peugah ka ipeungeut. Lôn ka ipeungeut lé Jakarta, beujeuet peugah ka ipeungeut. Ya. Harus mengaku, lôn salah, harus mengaku salah. Itulah sifat pemimpin yang betul sebenarnya. Ya, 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 ya. Nya, bereh, luar biasa memang pandangan Teungku Kasim. Teungku, nyoe kan, Teungku Kasim lawét nyoe kan cukup viral, Ya. cukup trending ya, kan? ramé nyang peugah. Nyoe kali nyoe Teungku Kasem payah tapiléh. Na nyang peugah Teungku Kasem payah tapiléh keu DPD. Payah tapiléh keu DPR. Malah na nyang peugah keu gubernur. Teungku Kasem. Ya, nyoe Teungku Kasem. Nah, jih kiban tanggapan droeneuh nyoe soal harapan penggemar droeneuh nyoe? Penggemar droeneuh meunoe. Ya. Ibeudôh sidroe meunyoe mantong udeb Habibie. Kheun Habibie bak lôn, Teungku Kasem cok nyoe pat saboh peusawat droeneuh jak meukat-meukat ubat bèk. Kheun droeneuh bak lôn, Teungku Kasem nyoe pat keureta saboh, Honda brôk saboh, Honda 2002, cok nyoe jak meukat ubat. Bayeue kredit keu lôn bacut-bacut. Ilôn lôn piléh keureta, lôn tem cok keureta droeneuh jok daripada Habibie jok peusawat. Karena Habibie jok peusawat nyan kon tipe lôn. Kita harus tahu diri. Uko ngui bak lakoe tuboh, pajoh bak lakoe atra, jak bak lakoe lingang, pingang bak lakoe ija. Jadi, wada' syai' fi makan, letak benda pada tempat, serah sesuatu pada ahli, kalau tidak kehancuran akan tiba. Ilôn hana tipe katanya. Hana mampu lôn, bisa neupeuék lôn keudeh keu DPD Jakarta. Ha, keu DPD. Lagèe nyang kana cit, sabab meunoe jih. Peue nyang harus tajak keudeh u Jakarta? Nyang pertama, tahadapi ureueng ideh leubeh kureueng 700 sekian droe. Na geutanyoe Aceh DPD Dewan Perwakilan meupeue droe. Jadi peuet droe geutanyoe, apapun yang kita bilang, peuet droe geutanyoe jak keudeh u Jakarta, nyan hana makna sama sekali. Hana makna, hana arti sama sekali. Peue nyang taba kon? Sabab secara demokrasi, meunang ureueng le, talo ureueng sidroe. Secara hakikat, kon meunang ni. Secara hakikat, meunang sidroe. Tuhan meunang. Talo nyang laén. Tapi nyoe secara duniawi, kalah yang kecil, menang yang banyak. Yang banyak. Sistem demokrasi. Ya, sistem demokrasi. Jadi, lôn hana mungkin. Ya. Tapeugah jih ureueng kampung nyoe, ka meunyoe lôn peugah lagèe banyak. Lôn teurimong lôn harôh keu DPD, lôn teurimong lôn harôh keu gubernur, lôn teurimong lôn harôh keu DPR, lôn teurimong lôn harôh keu bupati, nyoe harapan ulôn nyoe hampa, tidak ada sama sekali. Karena pakon? Khusus kita bukan kon tapeusama. Iktibar menghampirkan paham. Beulangöng sie leumo saboh beulangöng. Tacok sie bui sikrek, tapi u dalam nyan ék peunajih bak saboh beulangöng. Tapi saboh beulangöng sie bui, 100 krek sie leumo, han bisa ipeuhaleue lé sie leumo droe nyan. Jadi, na geutanyoe padub-padub droe nyang ingin kebaikan, tapi kalau orang lain tidak, tidak bisa. Jadi, meunan cit lôn nyang neupeuék keudeh. Yang pertama, ilmu lôn hana. Yang kedua, nyan kon tipe lôn. Maka lôn harus tahu diri. Harus tahu diri. Nyoe keuh inoe nyang penting manusia tahu diri. Nyang kon geutanyoe bèk keu geutanyoe, nyang keu geutanyoe keu geutanyoe. Jadi, wada' syai' fi makan, letak benda pada tempat. Serah sesuatu pada ahli. Tapi, Teungku, ya, nyoe kan meunoe jawaban droeneuh. Tapi nyoe ramé that jinoe. Nyoe kali nyoe Teungku Kasem payah tapeuék. Meunyoe tapeuék Teungku Kasem suara beureutoh jaréng. Pakon? Karena cukup viral. Ya. Untuk Teungku Kasem jih, untuk rakyat tidak bisa mengharap banyak. Berarti? Kalau Teungku Kasem sekali, Teungku Kasem saja, lôn mantong tadi. Ka keu dada-dada lé nyang kana. Dada-dada lé nyang kana. Bom ampeng, ya. Lagèe nyang kana cit. Jadi, tanyoe uroe nyoe bèk teulampau jauh tajangkau. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Selamatkan diri kamu dan keluargamu dulu. Jadi, jangan pikir ke Jakarta dulu, pikir dulu ke Aceh yang na di Aceh. DPD nyang ka jak u Jakarta keudeh tidak berbuat banyak juga kepada ureueng, kepada rakyat nyang na di Aceh. Nah, tapi meunyoe untuk Aceh tapikir, bupati, gubernur, dewan-dewan yang kita pilih orang berilmu, mudah-mudahan Aceh bagus. Good. Mau keu wakil gubernur, berarti pakat na calon gubernur, dipakat droe keu wakil gubernur. Nyan meunoe, nyan meunyoe wakil, hana mungken cit ilôn. Hana mungken cit. Bak ilôn meunoe, wakil lagèe haba tapeugah bunoe cit, gubernur rayeuk jabatan. Nyoe wakil keuchik jeuet. Nyoe wakil gubernur ke. Hana mampu. Hana mampu. Hana mampu. Secara pribadi, droe menganggap hana mampu. Hana mampu. Tapi ramé politisi. Ha? Seubeutôi jih hana mampu, tapi peugah droe sang negara pimpin. Nyang ke karena meunoe ambisi, ambisius. Ambisius. Karena begini, meunoe. Nyoe tapeugah beu keu ilmu agama hana mampu. Ya. Allah pertama mencipta akal. Kedua, Allah ciptakan nafsu. Jadi akal Allah boh bak malaikat, nafsu Allah boh bak binatang. Kemudian diciptakan manusia. Manusia nyoe lembaga, lembaga ada, masih kosong, wadah. Belum ada apa-apa. Baru geucok nafsu akal, geupeudang dalam. Jadi nyoe keuh hinoe watée trok lam akal dan nafsu jadi manusia nyoe, nyoe hinoe nyang cukup kuat di dalam jih. Meunyoe akal khusus untuk mempertimbangkan nafsu sebenarnya. Tapi meunyoe akal nyoe dipergunakan untuk mempertimbangkan nafsu, manusia nyoe lebih bagus daripada malaikat. Tapi bila nafsu nyoe sudah mengendalikan akal, semua akal pikiran untuk memenuhi hawa nafsu. Nyoe sudah halal segala cara. Jadi lebih parah geutanyoe daripada binatang. Nyang geukorbankan setiap haji buliat binatang nyan, nyang kon jih. Itu simbol binatang, tapi sifat-sifat binatang nyang na lam diri manusia. Nyoe nyang geukorbankan. Jadi nyoe keuh hinoe geutanyoe. Jadi sehingga meunyoe geutanyoe trok u dalam nyan keunan tidak bisa terkendali dengan akal, dikendali nafsu, siapa pun dia tetap jadi binatang. Kalau sudah binatang tidak ada halal haram lagi ya. Jadi nyoe nyang payah dipikir. Maka meunyoe lôn pribadi, ilôn bék rôh u dalam nyan. Ilôn untuk bekerja kepada seseorang, untuk mendukung seseorang yang menganggap saya anggap itu betul, hana masalah. Sabab singoh, ilôn lagée ureuëng meukat badrin. Droeneuh po badrin. Ilôn meukat bak lôn. Lôn tanyong ilôn, "Göt badrin nyoe, Dek?" "Göt." "Teubai soe?" "Teubai." "Mamèh, mamèh." Beudôh woe, na badrin bak lôn. Teungku nyoe. "Göt badrin nyoe, Teungku?" "Göt." "Mamèh asoe?" "Mamèh." "Teubai?" "Teubai." Meukat dua boh. Woe, bayeue péng. Trok rumoh ban geuplak. Asoe lipék, tabeue, kreueh lom. Nah, dia peugah bak lôn. Ilôn neupeungeut lé droe. Ya, jadi, droe neupeungeut lôn, kon lôn peungeut nyan. Jadi, nyoe hinoe keupeureulee. Geutanyoe meunyoe lôn bantu sidroe-droe ureuëng, ilôn hana salah. Sabab takalon nyang meurupa, tadeungoe nyang meusuara. Takalon nyang meurupa, tadeungoe nyang meusuara. Jadi, merasa itu betul kita bantu. Hana salah kan? Bila dia berbuat salah, dia yang salah. Berarti meunyoe droe teutap hana maju keu DPRA? Han cit. Han cit. Man kontribusi Teungku Kasim, ha, nyoe sangat diharapkan lé masyarakat Aceh untuk tapeurbaiki Aceh ukeue. Nah, peue nyang akan dilakukan Teungku? Kan han sampai Aceh cit neukalon Aceh fang pho lagée nyoe laju-laju. Ya, ya. Nah. Sabab meunurot lôn, han mungken manis air deungon setitik gula. Hana mungken, itu mustahil. Deungon sidroe lôn geuharab di ureuëng Aceh untuk memperbaiki semuanya, tidak mungkin. Karena apa kon? Ngon Allah hana nyang mustahil, tapi Allah tidak berbuat sesuatu yang di luar akal manusia. Bisa gajah 1000 gading, Allah peugöt, tapi göt hana geupeugöt, menyalah dengan akal. Karena ilmu dia harus masuk akal. Bila lôn peugöt Aceh dengan sidroe lôn memperbaiki Aceh, mustahil dengan akal. Walau Allah yang berbuat itu bisa dengan saya, dengan lôn sidroe, tapi akal sehat hana terima. Ilôn ingin membuat Aceh yang lebih bagus, yang lebih göt, kembali kepada bunoe, ureuëng geupakée lôn untuk mencapai tujuan orang lain demi kepentingan Aceh. Lôn geumanfaat lé ureuëng laén sebagai jembatan untuk ureuëng nyan supaya gobnyan meupeugöt Aceh kon. Berarti meuseuna calon gubernur, neuanggap lé droeneuh calon gubernur nyoe na harapan untuk geupeugöt Aceh, akan neubri dukungan. Lôn dukungan. Siap. Bahkan siap untuk menjadi jurkam. Siap untuk jadi jurkam. Ya, jadi kepada calon-calon gubernur masa hadapan, tapi nyang göt-göt. Meunyoe kira-kira ya, gubernur ya peungeut raya, payah pakat Teungku Kasim. Ya. Teungku Kasim siap menjadi jurkam bagi calon gubernur yang siap mensejahterakan rakyat Aceh. Neupakat, goyang keu TMP. Ya, goyang keu TMP. Nyan ban, uma nyoe ramé nyang keucewa nyoe Teungku. Ha? Nyang meunurot takalon komen-komen netizen bak media sosial, ha? Ya. Ramé nyang berharap Teungku Kasim akan maju keu salah sidroe tokoh politik, keu salah sidroe peue nan jih, keu caleg, keu DPD atau keu DPR. Daripada kecewa besok, lebih baik kecewa uroe nyoe. Lebih baik kecewa jinoe. Kecewa jih agak berat. Ah, agak berat. Daripada kecewa paling Teungku Kasim pada hari kami. Daripada kecewa watèe Teungku Kasim gadoh peusapat umpam péng. Gawat dah. Nyan pada, cit neujép ie lé, nyoe tajeda siat Teungku geujép ie ban. Nah, ya, tanya, ya, lain lom. Teungku, nyoe soal perjuangan, Teungku. Ya. Nyoe Aceh kon ka damé ka 16 thon. Pandangan Teungku terkait dengan hasil perdamaian Aceh nyan, ha, kiban ka nyang ka terjadi dan peue nyang harus talakukan, neujok pandangan bacut. Ya. Meunyoe nyoe tapeugét, cara kerja bisa, tapi pahit harus kita telan bersama untuk mendapat kebaikan lebih bagus. Karena meunoe, setiap rumoh nyang akan tapeugét, pasti rumoh nyan taleuh ilée, maka lheueh-lheueh baru peugét. Seandainya Allah hana geubri tsunami u Aceh, Aceh nyoe gohlom damé, mantong reuloh. Jadi geureuloh ilée habéh lé Allah ngon tsunami, barulah timbul kedamaian di Aceh. Jadi cara kerja untuk ke depan masa Aceh nyoe nyang ka u likot cit ka reuloh, nyang ka u likot cit ka reuloh. Reuloh. Ukeue bék lé tapeureuloh. Sabab bandum nyoe nyang geubri lé Allah untuk alam, untuk menjadi pelajaran bagi kita yang kita mau mengambil pelajaran. Uroe nyoe nyang pertama cara kerja meunyoe bak lôn secara umum, tidak ada berpihak satu sama lain. Boleh partai PA, partai nyoe, partai semua, partai politik boleh di Aceh, tapi ideologi saboh. Peue ideologi? Memperjuangkan kepentingan ureueng Aceh, MoU. MoU nyoe nyang penting. Jadi, lagée contoh pengalaman Jakarta. Jakarta boleh 1000 partai politik, tapi ideologi tetap satu Pancasila. Tidak boleh lain. Jadi, dalam hal nyan, Aceh untuk taperbaiki kembali Aceh nyoe, yang pertama, komunitas ulama kembali uni. Bersatu. Bersatu. Satu. Yang kedua, tanda kutip ureueng perjuangan, baik dalam pemerintahan atau di luar pemerintahan. Nyang ka bermusuhan, nyang ka berseberangan, nyang ka nyoe, nyang ka jih. Coba ureueng nyan duek saboh kembali, beulagée thon 76, kompak. Kompak lom. Ha, bék pike nyang sudah, semua juga pula, bék pike lagi. Kemudian komunitas ketiga, masyarakat yang tidak apa-apa di dalamnya, awam, masyarakat. Rakyat jelata. Rakyat jelata. Duek saboh tumpôk. Nyang saboh tumpôk treuk, ureueng cendekiawan, elit-elit duek satu kelompok. Ureueng nyoe peuet nyoe ikutan, nyoe sebagai, apa namanya, nyoe sebagai umpan pancing rakyat. Nyoe ureueng nyoe duek bertiga. Pike nyang terbaik, nyoe ka bersatu bandum, itulah jalan peugét Aceh saboh teuk, laén hana jalan. Bubena ureueng GAM, hei bandum, duek di ureueng GAM, sabe GAM, bék nyoe di apa, di apa nyoe hana beutôi, apa jih hana, cit tan beutôi nyoe, sudahlah. Nyang ka ka hana beutôi bandum. Ulama meunan cit. Sahabat bandum, bék na ceulah di dalam ulèe u dalam. Saboh, elit politik duek meusaboh. Ilmu donya hinoe tapakai, ilmu agama nyoe pat tapakai. Nyoe ureueng peujuangan, peuduek peundapat, satu keusepakatan. Bék na iri, bék na dengki di dalamnya. Pike kon keu ureueng nyoe, pike kon keunoe, pike kon ho pike. Lhèe droe nyoe pike keu nanggroe Aceh, keu rakyat pike. Lepaskan kepentingan atribut kepentingan pribadi untuk kepentingan rakyat. Tapi peugah ilèe, nyan soe nyang bisa dipercaya di Aceh? Ulama jinoe siat. Nyoe ban, siapa yang akan terpilih nanti satu orang, seuhubua dak pi kasrah, pilih satu di antara yang banyak, jeuet sebagai pemimpin. Nyoe harus komitmen dengan ulama, bersumpah 17 boh Quran bersumpah. Beujeuet peugah pengakuan. Nyan baru beutôi, meunyoe han sabe itamong lé u dalam. Partai boleh, boh partai Golkar, boh partai boh apa saja. Yang tujuan bandum saboh pikiran untuk Aceh. Berarti yang 16 thon ka pertama nyoe gagal. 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 Harus diakui. Payah tunggu. Payah tunggu. Tabuka buku baru. Ya, bila perlu ureueng nyang ka pernah tunggu 16 thon nyoe, hanya duduk manis di belakang untuk menumpang. Bèk lé, bèk lé, bèk lé ikeue. Bèk lé ikeue. Harus cari orang lain. Mengaku kesalahan. Baru bagus. Nyan han gèt Aceh nyoe. Mana dia boleh menolak? Nyan berarti hana mengaku kalah. Hana mengaku salah. Jadi, geutanyoe harus takaji, harus tapandang. Ureueng kadang-kadang meunoe, geutanyoe hana meu teuligok. Tapi tanyoe hana ipeugah, ikeue tanyoe hana ikeue hana meu. Tapi kan raut wajah, senyum, wajah ureueng nyan kan tateupeue senang atau tidak. Jadi harus punya rasa, harus punya rasa. Ya, sabab meunyoe hana tarasakan peue nyang gob rasa, berarti dia hana perasaan, berarti hana teutroh kiban rasa. Maka kembalilah, dek. Meunyoe dalam ilmu tasawuf, dalam ilmu tasawuf di sinoe bangkit rasa. Bak tasawuf nyoe isu bangkit rasa. Bak Nabi na Rasul hana pernah dusta. Kita manusia punya rasa yang tidak pernah bohong. Yang berbohong bukan rasa, rasa tak membohong. Jép i laôt, jok péng, yue kheun tabeue bak ureueng, geukheun tabeue. Tapi rasa han itém kheun tabeue walau jok péng. Jadi bak Nabi punya Rasul hana dusta, di manusia punya rasa yang tidak pernah bohong. Jadi kalau sudah kita masuk ke tasawuf, di sana kita bangkit rasa. Meubangka bangkit rasa, pajoh ceupli lé ureueng jih keu lôn, pajoh ceupli rasa keu lôn. Seluruh pajoh ceupli keu lôn. Saban rasa gob ngon rasa tanyoe. Kiban tarasa lé geutanyoe, nyang keunan rasa lé gob. Kaji diri ke dalam. Coba meunyoe lôn lôn peungeut adék, lôn kaji diri lôn. Meunyoe lôn ipeungeut lé gob kiban. Nah, itulah bangkit rasa. Nyan meunyoe ka bangkit rasa ureueng, sudah ada sipu malée, kana moral, han geujeuet. Istilah jih, geupajoh ceupli meunyoe keueung, teutap keueung. Tapi meunyoe tanyoe hana moral, hana malée, katakan ceupli mata kai ceupli, hana keueung, bukan hana keueung. Sulit, sulit. Hana rasa. Kan lagèe pemimpin lawét nyoe lah. Iyalah. Jadi rakyat uroe nyoe rumoh duafa hana jibangun. Bubông ka tiré, binjé ka ruhu, watèe musém ujeuen, habéh banjir. Ha? Tapi rumoh duafa icoret. Coret. Icoret. Coret. Aneuk 20 juta, 15 juta. 15 juta bulan duafa. Uroe nyan siwat telepon lôn, lôn raya, 15 juta aneuk rumoh 70. Naik pejabat baru? Nah. Nah, meunyoe tameungadu, ho tameungadu. Nyang keujeuet kembali kepada bunoe, pemimpin dia harus turun ke lapangan, tengok siapa yang berhak. Ya. Jadi seulama nyoe pakon kemiskinan di Aceh hana gadôh, karena pemimpin tidak melihat langsung. Langsung ke lapangan. Hanya menerima laporan. Laporan. Asal bapak senang. Ya. KG yang dibantu ka ureueng gasien. Nyoe. Ya. Nyoe di lôn ibu. Rumoh, itôh ujeuen bulu. Itôh ujeuen bulu. Tapi bak keuchik ya lakèe, ya peugah na rumoh bantuan. Hana cit. Ijeuna. Ijeuna. Beudôh inong ya meurengek-rengek keudeh bak Baitul Mal. Itulah bak Aceh Timu, barulah dipeugöt atap di awak Baitul Mal. Barulah jeuet duek. Nyoe ban perbuatan manusia nyoe. Nyoe realitas. Kenyataan. Yang terjadi di Aceh uroe nyoe. Lagèe nyan kondisi Aceh uroe nyoe yang sedang terjadi. Até tameungadu, hana teutuho meungadu. Tapi Teungku Kasim, nyang meunyoe tadeungoe, péng otsus 88 triliun ka. Tapi bukan Aceh gasien. Ya. Kiban menurut lôn? Kiban cara? Hai lôn ajar. Ya. Ureueng gasien. Ureueng gasien, ureueng gasien. Soe nyang kaya Aceh? Geutanyoe bèk tapeunafi. Masalah pejabat korupsi sudah jadi rahasia umum. Cuman hana hireuen nyoe, rahasia umum. Kalau tidak, ndak. Alasan bermacam-macam. Alasan dia kan suruh luar. Tatonton bak TV. Kalau nyan, meunyoe na idéh inong saban cit. Ibu Karisma, ya, dia cek data PKH sudah dicoret orangnya. Watèe seleksi keudeh bupati, nama masih keluar. Kan Ibu Karisma yang menteri sosial. Data PKH sudah tidak ada. Hana lé. Tapi péng mantong duit, ureueng nyang ka ijeuet. Nyoe kan satu contoh nyang deuh. Ya. Bisa tapeugah lé tanyoe, pejabat korupsi, nyang idop, nyang idop, nyang hana idop. Hana idop. Hana, hana korupsi. Sebab pada awal dasar ka salah. DPR, Dewan Perwakilan Rakyat, sebenarnya mewakili rakyat untuk mengawasi pemerintah. Oh, trok keudeh u geudong, ureueng teupiléh lé geutanyoe, ureueng nyang kerja sama ngon pemerintah. Hana hireuen tanyoe. Sigohlom badan anggaran, sigohlom dana dibagi, dipeugét badan, badan anggaran. Nyan ada di salur nyoe punya komisi, komisi A, komisi B, komisi C, komisi. Nyoe komisi nyoe sebenarnya langsung tak langsung, jelas tak jelas, mengaku atau tidak, nyoe harus ada komisi baru bisa ditangani nyan. Nyoe hana, hai buka komisi. Kan? Memang, komisi lé. Memang sudah jelas, kan? Sudah jelas. Ka jeuet keu rahsia umum makanya. Ini contoh. Geutanyoe rakyat sabe lam keuadaan keunong-keunong, nyoe keunoe peureulèe peumimpin beu keu Allah, bèk keu rakyat yö. Waki keuchik ngon keuchik, rayeuk waki, rayeuk keuchik. Waki camat ngon camat, rayeuk camat. Waki bupati ngon bupati, rayeuk bupati. Waki gubernur ngon gubernur, rayeuk gubernur. Waki presiden ngon presiden, rayeuk presiden. Kenapa waki rakyat dengan rakyat rayeuk waki? Kan keu rakyat. Keu rakyat. Até ka tanjak bak tukang, bak kaideh, kaideh, seribu alasan. Nah, jadi nyan inoe tanda nyoe keu keunong-keunong selalu. Jadi waki rakyat ngon rakyat, rayeuk waki. Jadi tanyoe rakyat ka hana guna. Hana guna. Ya. Kami cari waki. Cari waki. Rayeuk jih sabab kekuasaan. Jadi nyoe ka talakèe bak Allah ukeue untuk Aceh nyoe nyang beutôi-beutôi, beutôi. Nyang beutôi-beutôi, nyang dekat dengan Allah. Lôn rasa ilôn kembali kepada cerita awal bunoe, lhèe boh komponen nyoe, saboh hana masuk u dalam untuk berdialog, tiga. Ulama bersatu, ureueng GAM meusaboh kembali, mengaku kesalahan apa yang telah diperbuat. Yang ketiga, ureueng intelektual, nyoe, ureueng tokoh-tokoh ini cara-cara, duduk kembali berikan pikiran. Yang ada merasa penting di dalamnya. Coba perhatikan, tapi nyoe lôn rasa ilôn mustahil hana Allah. Ini mana? Tapi abang, nyoe Allah bekerja bisa. Jadi, saban-saban tapeurdoa bak Allah, beri pemimpin yang adil untuk Aceh ukeue. Ya. Ha, meunyoe jinoe nyang ka lheueh. Hana cara lé. Hana pat tapeugah lé. Sabab peraturan lé. Nyoe gas LPG, lôn watèe lôn kampanye, lôn peugah bak si Banta, si Banta DPR nyoe bak Demokrat. DPR? DPR Aceh. Demokrat Aceh. Di Aceh, no? Ha. Lôn kampanye di Aceh Timur keu jih. Pernah deuk lôn hana lôn pajoh lôn kampanye keu jih. Lôn peugah ilôn, meunyoe si Banta terpilih sebagai DPR yang kita harapkan kepada masyarakat, gas LPG 3 kilogram nyan beutrok bak masyarakat miskin. Nyoe gas LPG 3 kilogram watèe itamong meunan ibongkar lé moto, meunyoe tateumeung jak cok ka tateumeung 20 ribèe, meunyoe hana tateumeung beurangkat moto ka hana lé. Ka hana lé, ka tutôp gudang-gudang ka hana lé. Nyoe peue tutôp mata semua pemimpin baik di kecamatan dan sebagainya. Nyoe tingkat nyoe mantong nyang keujeuet rakyat jih kan peureulèe péng pemimpin kepada rakyat. Lôn rasa ilôn rakyat tidak perlu péng pemimpin. Atra rakyat mantong beusampai kepada rakyat. Na cara? Rakyat tidak perlu péng gubernur, tidak perlu péng bupati, dewan. Atra rakyat na cara beutrok kepada rakyat mantong. Nyan harapan rakyat di Aceh. Tingkat LPG hana beda. Ha, tingkat LPG hana beda. Nyan premium. Premium. Na, tapi hana. Kan? Ituléh sagai. Ituléh sagai. Subsidi. Beda tu. Cuma na ni kamoe, kamoe susun ju moto 3 kilometer. Ya, kadang-kadang itu untuk kena likot, hai ka tapreh ka 2, 8 jam tapreh ka habéh. Tapi yang disalur keluar juga ada putra kan, dia siluman. Teungku, ha? Nyoe watèe neupeugah, neusampaikan melalui watèe neumeukaubat. Keunan peugah erot. Ekonomi Aceh lawét nyoe lagèe ureueng meukilah boh. Meukilah boh. Kiban nyan cit neubi penjelasan lé. Jadi, istilah ureueng meukilah boh. Yang pertama, peue sabab teujadi meunan di Aceh? Geutanyoe ureueng Aceh di bahasa laén konsumen, ureueng Aceh, ureueng rakyat Aceh di hana ramé. Hana ramé. Jadi watèe na barang di Aceh, hana meuhoba. Hana beh untuk lokal. Nah, maka hana yub, hana yub kan teka-teka tinggai barang. Oh, iya. Ekspor di hana? Hana, ya apa beda. Jadi lagèe eungkôt lah, lagèe eungkôt. Baik pun capli, baik pun tomat, nyoe bawang ka panen inoe 13 ribèe sikilo. Berarti belum panen bawang di sini, 30 ribèe sikilo, jinoe ka 13. Kan? Jadi sehingga nyoe keuh yang terjadi karena geutanyoe rakyat sedikit masih. Ubit geutanyoe, dit geutanyoe rakyat. Jadi barang geutanyoe watèe na hana meuhaba. Watèe hana barang ka meuhai. Nah. Jadi nyang keu jih, nyan lagèe ureueng meukila boh istilah jih, meukila boh tajok ureueng han jeuet theun, tajok theun han jeuet, oh na barang hana meuhaba, oh na barang meuhai. Sabeuna, nyan sabeuna, oh na barang. Hai meukila boh, tajok ureueng han jeuet theun, tajok theun han jeuet ureueng. Na barang na meuhaba, oh na barang meuhai. Serba salah. Serba salah. Ya, oh nyan meunan cit. Watèe musém blang. Solusi ilmu. Ya, nyan kan ka, nyan pun kan masalah, ya. Ya. Masalah hana meuhaba, masalah hana terserap, ya, ya. Watèe kureueng barang meuhai. Ya. Tapi bak gob hana keujadian lagèe nyan. Nyan tergantung, ya, kembali ulang. Nyoe solusi jih jalan satu jih, kita kan punya Kadin juga di Aceh. Kan na Kadin. Na dinas perdagangan. Perdagangan. Harusnya ke pemerintah harus berpikir kiban cara. Bèk dipikir lé pemerintah, péng nyang ka na sagai geuurus. Nyoe kiban cara dipikir. Macam lagèe nyoe. Harus turun ke lapangan. Sebab nyoe ekonomi rakyat. Ekonomi rakyat. Ya, nyoe bèk watèe musém jak u blang ka hana bajang. Tabloe meuhai hana bajang kuah nyan. Watèe ka keumeukoh ka murah padé. Nyoe bèk tutup mata, harus cari solusi. Bukan kita. Hana ilakèe péng lé rakyat. Hana. Meunyoe urusan rakyat bereh, ekonomi rakyat bereh. Asal rakyat rhot keu rakyat, ka jeuet nyan. Ka jeuet nyan beutôi. Hana peugah macam-macam. Hana. Nyoe kadang-kadang SPJ, péng SPJ ngon péng pengeluaran rata tadi. Kiban cara nyoe, surat penanggung jawab beuna lom péng nyan. Hana itu. Ya, ya, barakallahu. Haji kelas yaum. Haji kelas yaum. Ya, barakallahu. Apa juga? Haji, no? Teungku, nyoe watèe PK poh 10. Ha? Mungkin neubi saboh naseuhat keu banmandum rakyat Aceh, pakiban, nyang phôn adalah keu pribadi maséng-maséng rakyat, ha? Supaya Aceh nyoe jroh ukeue dan kiban tanyoe rakyat beusikap mangat troh sidroe peumimpin nyang adé u Aceh. Ya, neubi saboh pandangan, neubi saboh naseuhat, sehingga pola pikir rakyat geutanyoe, masyarakat Aceh nyoe pih beumeuubah, sehingga harapan tanyoe troh peumimpin adé nyan beuteucapai. Ya, sekaligus nyoe sebagai penutup. Ya, Mbak. Harapan lôn nyang pertama sekali, "Wa tawakkal 'alallah hayyil ladzi la yamut." "Wa tawakkal 'alallah hayyil," serahkan dirimu pada Tuhanmu, ureueng Aceh, yang hidup yang tidak pernah mati. Ureueng Aceh semua harus menyerah diri kepada Allah. Yang pertama. Setelah kita menyerah diri kepada Allah, baru Allah memberikan jalan kepada geutanyoe. Jadi, harapan lôn bak masyarakat Aceh, yang pertama, sifat geutanyoe payah ubah. Pertama, sifat sombong bagi ureueng Aceh. Nyoe harapan lôn ureueng Aceh pada umum bèk lé sombong, baik dia masyarakat biasa, baik dia pemimpin. Nyoe panyang bacut lôn tutup nyoe pengalaman. Panyang, panyang, panyang. Pengalaman Allah geubri pelajaran berkali-kali. Thôn 76, panen lawang di Sinabang. Kamoe jak meukat thôn 86, 86. Jak meukat u Sinabang, ikheun barang keupeue lé u Sinabang, ka jeuet awak jih nyang mita péng keunoe. Itu sombong ureueng, watèe musém lawang watèe nyan, sombong mandum ureueng. Sehingga dudoe beudôh si Tomi aneuk Soeharto ipeugöt PAP. P saboh, A saboh, saboh teuk P, basa Aceh pap. Pap. Yuem lawang 6.000 jipap 1.500 lé Tomi sikilo. Sehingga lawang maté brôk, ureueng Sinabang payah wéng becak lom meulabu, pajoh bu, pajoh sagée lom keu bu, keusombongan. Saboh pelajaran. Pelajaran kedua, geubri pengalaman lé Allah, geubri pelajaran kedua, rot udeueng di Aceh, seluruh Aceh. Udeueng luar biasa péng le di Aceh. Ureueng jak bak neuheun geukheun lé ureueng udeueng bubrang. Meuruwa ka jeuet udeueng dua boh. Geupeumaté udeueng lé Allah, neuheun-neuheun jeuet keu peunyakét. Nyoe saboh pengalaman. Kemudian Allah geubri lom bantuan baroesa lé Allah melalui tsunami. Geupeutreun manusia lam dunia geuyue bantu ureueng Aceh. Tapi ternyata dia setelah menjadi tsunami, sombong lom ureuëng Aceh. Sombong lom, seolah-olah bang kana ka hebat, ka hana lé Tuhan. Inilah maka pelajaran berkali-kali diminta Allah. Maka saboh jalan ureuëng Aceh yang pada umumnya meumandum harus tawakal kepada Allah. Sabab Allah geuteurimong doa ureuëng gasien, ureuëng terinanya, ureuëng tersiksa. Rakyat pada umum berdoa kepada Allah berupa pemimpin yang adil dan jujur yang taharap lé geutanyoe. Nyoe harapan lôn yang pertama. Yang kedua, masyarakat atas, ureuëng yang menengah ke atas, ya, masyarakat bawah, yang menengah ke atas juga demikian, harus memperhatikan yang di bawah, harus sama, harus ada timbang rasa. Jadi saling bahu-membahu, saling sayang menyayangi. Karena saboh bangsa tu hana laén ureuëng Aceh, TikTok yang ureuëng Aceh mudah untuk taperbuat. Nyoe harapan lôn. Maka dalam hal nyoe, sikap lôn yang pertama sekali bunoe harus tawakal kepada Allah. Kemudian Allah beri jalan keu geutanyoe. Sikap kedua, yaitu ureuëng yang di atas, ureuëng yang na kekayaan dan wewenang, na jabatan, nyoe harus berpikir ke bawah. Geuanggap itulah bahagian diri geutanyoe. Nyoe harapan yang sebenarnya. Nyang keu nyan tetap paling. Ya, ban, nyoe harapan dari Teungku Kasim. Nyoe cuma na usulan tanya jawab meudua boh. Ci jok ju pertanyaan meusiat mantong. Meudua lhèe boh pertanyaan. Ci tuléh ju pertanyaan. Peue pertanyaan, ci silakan tuléh, bagah jeuet. Ka. Itu rukok-rukok je lé. Ci ketik ju pertanyaan. Pak, nyoe hana meuka ubat lé, keuneuk peutrang cara pakai ubat, Ustaz. Ya, nyoe kalau buka sesi tanya jawab, aci dua boh, lhèe boh pertanyaan mantong, bèk le-le that. Kalian, Haji Datuk. Ya, nyoe na pertanyaan. Kira-kira ukeue nyoe soe tapiléh Teungku Kasim? Soe geutanyoe? Meunyoe bunoe kan kriteria na peugah. Nyoe soe langsung geutanyoe. Ya. Soe dan dari kalangan toh. Ya. Ya, kiban jawaban? Dua jawaban. Jawaban hampir sama jih ngon bunoe juga. Cuman na pandangan bacut nyoe. Meunyoe tapiléh peumimpin, dalam peugah bunoe, yang pertama yang takut kepada Allah. Yang kedua yang na ilmu pengetahuan. Pengalaman saboh lôn peugah. Ngon lôn Bang Harun teuntra di Meulaboh. Geujok moto leubeh jabi bak sidroe ureuëng geuyue ba. Geupeugah lagée nyan, meunyoe hana ék kajak kah sibagai supir, moto ka gantung, sibuleuen ka duek, sibuleuen ka gantung, bék kajok bak gob. Lôn tanyong lé lôn, meunyoe lagée nyan bang, rugoe. Geupeugah lagée nyan. Nyan nyang lôn jok moto lôn nyan ureuëng ahli ekonomi. Neukalon pandangan ureuëng ba supir-supir moto. Watée geupeugah supir-supir moto Kurnia kan dia. Dari rah moto di terminal menjadi kenek, kemudian menjadi supir. Setelah menjadi supir, topi Morris, kacamata Rodenstock, jam Mido, cincin pakai mata, taloe keuieng Levi's, sepatu jenggel, bajée bateuh beli. Turun dari setir motor seolah-olah dia na moto jih meusiplôh boh truk itu. Padahai satu tambah satu belum tahu dia dua. Nyan kon ureuëng ahli ekonomi, nyan ureuëng peureuleuh harta. Jadi nyang lôn jok moto lôn bunoe ureuëng ahli ekonomi. Meunyoe ureuëng ahli ekonomi tahu cara masyarakat, nyang po moto berbahagia, ijih pun beuna. Jadi meunyoe meunan kembali nyang tapiléh pemimpin, kembali kepada bunoe nyang na ilmu. untuk mensejahterakan rakyat dan untuk dia juga. Nah, tapi meunyoe jih hana ilmu kiban cara untuk disejahterakan rakyat, atau untuk dia semua lah. Karena hana ilmu. Jadi yang pertama, kembali tawakal kepada Allah. Yang kedua, orang yang berilmu pengetahuan. Ya, nyoe Bang Jul Bungalo pindah pertanyaan. Teungku Kasim, pakriban syarat piléh peumimpin Aceh? Bunoe ka lheueh geusebut, yang pertama berilmu, yang kedua tawakal kepada Allah. Mungkin na syarat laén Teungku yang singkat-singkat. Ha, mungkin lagèe bunoe kan. Bunoe berilmu ka lheueh saboh, oleh yang tawakal kepada Allah, mungkin yang keulhèe peue syarat jih kira-kira? Ya, jadi, ya. Ekonomi. Itulah ureueng-ureueng nyang peumimpin, ilmu nyan golom semua. Secara. Bisa ureueng punya ekonomi. Ureueng punya ekonomi, tidak berilmu. Saban cit. Saban cit. Ureueng nyang berilmu bisa mengatur negara, ekonomi bisa jalan. Karena perbuatan dengan ilmu. Al-amalu bila ilmin dalalun syadid. Beramal dengan tidak ilmu, perbuatan itu sesat, tidak sampai. Ya, Bang Jul, pertanyaan droeneuh ka lheueh geujaweueb bunoe dua boh. Syarat jih nyang phôn adalah berilmu pengetahuan, kedua bertawakal. Yang kedua bertawakal kepada Allah. Man kan teunoh bayangkan, so kira-kira. Ya. Pertanyaan selanjut jih. Pakriban syarat. Lôn neuk tanyong bacut kiban cara tapeumakmu bansa meunyoe rakyat han padu ngon peumeurintah, Teungku. Singkat mantong, Teungku. Kiban cara tapeumakmu bansa meunyoe rakyat hana han bersatu ngon pemerintah. Pemerintah. Rakyat sekarang, meunyoe rakyat sekarang realita, kenyataan. Bak rakyat, dia rakyat awam tidak tahu politik. Dua tambah dua peuet, dua kali dua peuet. Bak rakyat, tunjukkan kebenaran, qulil haq walau kana murran, bicara benar walau pahit. Sabab jih rakyat jeuet tapeugah bak rakyat, nyoe lagèe nyoe, nyoe lagèe nyoe. Peudeuh, bèk main di belakang rakyat. Rakyat tidak memuji-puji. Bak rakyat, rakyat bangai. Ya, man. Nyan na pertanyaan laén. Nyoe tajam bacut pertanyaan. Kiban cara Teungku Kasim Aceh nyoe beumerdeka dari Indonesia? Peue na mantong kemungkinan nyan, Teungku? Ya. Mantong na kemungkinan Aceh nyoe merdeka dari Indonesia? Jih nyan meunoe. Meunyoe Allah berkehendak, hana nyang mustahil. Sebab pakon Yugoslavia, Uni Soviet, negara kuat. Bisa juga berkeping-keping, kan? Berkeping-keping. Apalagi Indonesia. Nah, bisa saja. Kadang-kadang walaupun hana muprang, hana bisa, apa? Bak taduek-duek, bak taduek bisa. Ha, merdeka. Ya. Nah, baik, ini, itu tidak bisa kita pungkiri juga hak Allah, kan? Contoh Timur-Timur. Ada meukeun lensé Soeharto, B.J. Habibie hana merdeka lom ini. Kadang siteungoh hancô Indonesia nyang wah utang hai bayeue, banyak keunan merdeka Aceh. Dan pertanyaan, peue ék bersedia apabila Teungku Kasim untuk ukeue nyoe tausung legislatif? Ka lheueh geujaweueb bunoe padub goe lôn ulang-ulang, lôn peusak-peusak, han geutem. Ya. Tapi wallahu alam, manusia nyoe baharu, kadang-kadang thon ukeue ka geutem. Nyan watèe mantong trép. Watèe mantong trép. Ha, tapi malam nyoe ka lheueh geujaweueb padub goe lôn ulang-ulang, han geumaju, baik u eksekutif maupun legislatif. Nyan beuh. Jadi nyang ka lheueh geujaweueb, bèk lé geujaweueb tadi. Teungku Kasim peue profesi jinoe? Ya, nyang ka pasti meukat ubat. Ya. Di luwa meukat ubat na laén, Teungku? Hana. Cit meukat ubat sagai. Ya. Hana, ya, hana cit. Hana ureueng dakwah, ureueng dakwah, hana cit. Dakwah, kadang-kadang na dakwah. Nyoe mungkin karena tamong mulod, akan na khutubah, na khutubah, ya. Ah, na khutubah. Nyan kan pekerjaan rutin, nyan. Nyan pekerjaan rutin, nyan. Pekerjaan rutin, meukat ubat. Ya, beuh. Nyoe iseubut nan nyoe Teungku. Tapi hana peue lah, kata ka ureueng nyoe kan. Tusoe, ék cocok ataupun ék keugup Teungku Kasim? Kembali kepada bunoe lom. Bak syarat bunoe. Ya, bunoe. Ha. Ha, sabab meunoe. Meunyoe mantong na celah ulama lain yang tidak sinkron, hana saboh su. Itu pasti hanya dapat buruk pada beliau. Karena nyoe keunoe sumber jih, ya, sumber kesempatan yang lain. Sabab Islam dapat diadu sesama Islam. Anco GAM karena GAM sendiri. Itu pengalaman. Anco Islam karena Islam sendiri. Jadi ulama anco karena ulama sendiri. Sabab itu na ulama yang hana sinkron dengan pusat, sehingga pancing orang-orang lain bisa masuk ke dalam pihak ketiga. Mengadu domba. Ya. Ya, bah. Jadi, soal layak tidak layak, tawujud tausong hana, kembali ke syarat bunoe. Bersatu. Bersatu ilée. Ya, nyoe pertanyaan selanjutnya, pemimpin yang watée karab abéh masa jabatan lam watée tingkat nyoe, kiban cara beuleubeh göt lom? Peue na cara, Teungku? Ha, maksud jih pemimpin jinoe, gubernur jinoe kan na 10 buleuen teuk, bupati, wali kota. PJ, PJ ukeue. Ah, lé nyan ka PJ ukeue. Yang jinoe. Ya. Na cara untuk göt, ya. Ya, na ada bukan cara lé, sabab nyang ka tinggai lhèe uroe teuk kan. Hana ubat baroe. Hana. Walaupun droe ka ubat, hana ubat. Hana ubat. Hana lah nyang lhèe uroe teuk ka tinggai. Ya. Nampak video kok. Video ubat. Video kok. Teungku, menurut bagian dari bagian. Ya, yang menurut. Sebagian poin-poin MoU, kesepakatan damai antara GAM dengan RI, ka dibatalkan oleh pusat. Nyoe pat salah. Nah. Salah karena rakyat Aceh ka meupaké. Jinoe nyoe kan karena dua kesebelasan. Ya. Politik, pokoknya politik. Nyang tapeugah ilée politik Jakarta lé Aceh. Uroe jih masa Soeharto phon jeuet keu presiden, partai Islam banyak. Dudoe dipeugét perubahan lé Soeharto, saboh mantong partai Islam, kumpulkan pada P3. Jadi, watée P3 nyoe ka bersatu dalam Islam meunurot P3 nyan, supaya dapat mudah dikontrol. Dikontrol lé Soeharto sendiri. Jadi, pengalaman nyoe karena uroe nyoe Aceh pun nyang telah, pun nyang ka bri sebahagian hana ibi lé Jakarta, akibat pemimpin Aceh ka gom paké. Nyoe hanjeuet geupeunafi nyoe, meunyoe geupeunafi nyoe berarti beutôi-beutôi ya hana nurani, hana mata ureueng nyan, hana rasa. Karena pakon? Yang pertama sekali, tateupeue lé nyoe secara awam, secara umum. Bendera hana teukenan, pemilu hana jalan. Geutanyoe peue nyang ipeugah nyang ka lahé bak masyarakat tidak ada. Nyoe karena akibat jih hana sinkron lé ureueng Aceh lagée uroe jih. Uroe jih lam perjuangan ureueng Aceh lagée boso meunoe meureugam. Nyoe uroe nyoe perpecahan. Nyoe keuh nyang teujadi. Diadu keunoe keudeh itu politik. Nyan hak politik nyan, hana jeuet tapeunafi hak politik. Siap untuk diadu satu sama lain. Politik nyan. Nah, jadi meunyoe taakui droe nyan, nyan kembali kepada bunoe. Kembali kepada bersatu lam ureueng Aceh. Kan gohlom dibatalkan katanya. Termasuk lam politik pih bersatu. Bersatu, bersatu. Sampai Bhinneka Tunggal Ika. Berpisah tapi satu. Partai politik Indonesia leupah jai, tapi ideologi tetap tidak boleh di luar Pancasila. Kita boleh berpolitik banyak, baik Islam atau lokal, tapi yang tujuan hakikatnya untuk memperjalankan NU. Bèk lagèe lawét nyoe gadoh meureupah-reupah panggong. Meureupah-reupah kekuasaan. Nyoe keuh inoe nyang kesalahan. Ya, sehingga tanyoe lemah. Ya, nyoe. Haji Umar kiban Teungku jeuet dapet, ya, tapi lagèe kembali lam bunoe. Kembali lam bunoe. Nyoe meunyoe masalah neuseubut nan ureueng, syarat hana, bak Teungku Kasim, dan gobnyan hana menyebut nama sidroe-droe ureueng. Ya. Hanya geuboh syarat. Tapi mungkin ukeue meunyoe ka lahé calon-calon nyoe akan geutimang-timang soe nyang jeuet geudukong dan gobnyan siap menjadi jurukam. Nah, ban. Ilôn meunyoe hakikat lôn, hakikat lôn, meunyoe ék geupeusaboh ulama di Aceh, bèk na perpecahan pandangan agama di Aceh, bèk na perpecahan pandangan, ulama siap untuk menjadi pemimpin. Tapi nyoe geupeusaboh. Sabab meunyoe nyoe hana meusaboh, nyoe pih hanco si Aceh. Berarti harapan droe nyang keuphon tameujeuet beuulama. Ulama, tapi beumeusaboh. Dengan syarat beumeusaboh. Ha? Sabab itu panutan umat. Meunyoe ketua partai, lawét nyoe bak kayèe. Nyang jinoe pih ketua partai. Iya, nah, nyan kiban tapeugah partai, nama jih pih partai politik. Ya. Partai politik. Tapi meunyoe ulama nyang meusaboh dan ka saboh pakat bak bandum. Teungku Kasem siap mendukung sepenuhnya. Ya, Pak. Jadi, kan teuh, bayangkan pakiban, peue nan jih arah politik Teungku Kasem ukeue nyang keu lagèe nyan kira-kira. Ha, ka syarat-syarat ka geupeugah, kriteria ka geupeugah bunoe. Ha, dan jinoe siat bèk neumeulupo bahwa gobnyan akan geumaju cit. Ha, tapi keuheundak Allah laén nyan, wallahu a'lam, ukeue. Nyoe na saboh pertanyaan teuk nyang terakhir, Teungku, mungkin pertanyaan laén padum boh, cuma datuk bèk panyang that cit. Kiban cara nanggroe syariat nyoe beumeusyariat, Teungku. Nyang ka jalan seulama nyoe sang judul jih mantong syariat. Ha, label syariat, tapi praktek jih gohlom seupeunôh jih bersyariat. Nyoe nyang taneuharab seupeunôh jih, saboh peurahô dua droe pawang, saboh meujeuen prang dua panglima. Saboh inong dua boh lakoe, nyan mustahil akur berjalan. Karena Aceh nyoe punya syariat. Tapi KUHP juga berlaku. KUHP polisi punya, polisi negara punya, KUHP nanggroe punya. Nanggroe Indonesia po KUHP. Dia pada syariat Islam. Jadi, meunyoe syariat Islam berjalan, harus Aceh nyoe berjalan, tidak hana na hukum laén di dalam nyoe. Meunyoe na hukum laén dalam, berarti saboh peurahô dua droe pawang, saboh meujeuen prang dua panglima. Jadi, saboh nanggroe dua boh hukum, nyoe hana teupat mita keuadilan meunyoe lagèe nyoe. Sabab sifat manusia bunoe kembali kepada manusia jih. Meunyoe dalam undang-undang KUHP, perzinaan senang sama senang, 284 KUHP nyan hana jidroe polisi. 284 KUHP, perzinaan senang. Barô na jidroe polisi, 285, perkosaan, beukaroe dalam, gadôh lé bacut, beutôi-beutôi BH, nyan jidroe polisi kan. Tapi coba hukum syariat. Ya. Syariat Islam nyang lajang 100 hawe, nyang sudah berkeluarga, tanom empat sampai mati. Nyan syariat. Ya, jadi nyan baru berjalan. Cuma meunyoe dua boh hukum kiban cara nyan berjalan, hana jalan. Tidak ada jalan. Nyan mustahil berjalan. Mustahil berjalan. Masing-masing berkuasa. Karena bentrok. Leubeh rayeuk kuasa rayeuk pusat. Ya, iya, pusat ini. Kecuali itu lagi haba bunoe kan. Baik nyoe ke negara. Ke negara. Nah, cuma nyoe kan untuk apa saja? Untuk memberikan hak meu'en ureueng Aceh di Jakarta. Yuk, untuk syariat Islam. Syariat tidak, hana berjalan syariat Islam. Awalnya ureueng nyang polisi, polisi syariat nyang pendapat lebih bacut mungkin jeuet kemasukan. Polisi syariat harus ureueng pesantren pakai. Meunyoe ureueng sikula polisi syariat, sedangkan syariat kan syariat. Makna syariat apa? Nyang lahé bak Nabi, nyang geupakai lé Nabi, nyang geumeututoe lé Nabi, nyang geungui lé Nabi, nyang geupeutunyok lé Nabi. Itulah syariat. Jadi nyoe syariat pun ureueng hana geuteupeue peue syariat. Apa syariat? Syariat nyang lahé pada Nabi. Jadi nyang lahé pada Nabi nyang tahu orang pesantren. Meunyoe ureueng sikula apa ni teupeue. Jadi ureueng nyoe ureueng sikula tapakai keu Malaysia syariat. Bèk ilèe tayue rhah nyang gob, kadang nyan droe jih pih hana itu orang. Jadi sehingga kembali ke bunoe tapeugah, banyak syekh tidak makan. Jadi ureueng nyoe syariat nyoe hanya sebagai batas formalitas untuk menuju ke syariat, syariat. Dan syariat Islam yang berjalan, nyoe individu baru berjalan. Masing-masing jaga. Geutanyoe saja, ureueng jih syariat-syariat. Saboh gampông jaga keluarga syariat masing-masing. Jadi, ban masing-masing tajaga syariat keluarga, jadilah gampông nyan gampông syariat. Nah, gampông syariat. Jadi, kembali ke bunoe. Nyan pandangan bacut. Mungkin jeuet keu bahan masukan. Geutanyoe uroe nyoe beungèh keu Yahudi ka reuloh agama. Sedangkan Tuhan sengaja geupeulahé Yahudi untuk reuloh agama. Allah sengaja geupeulahé Yahudi nyoe untuk reuloh agama. "Walan tarda ankal Yahudi." Jadi, ban trok Yahudi reuloh agama, nyoe beungèh keu Yahudi. Sedangkan Tuhan geusengaja geupeulahé jih untuk reuloh agama. Meunyoe hana geupeulahé jih untuk reuloh agama, bateue Quran. Hanjeuet takheun sadaqallahul azim, karena Quran ka lheueh menyatakan Yahudi reuloh agama. Ka geupeugah keudroe, hana geupeulahé untuk reuloh agama, bateue Quran. Tapi dah siapa Yahudi reuloh, bateue cit Quran hana soe reuloh agama. Jadi, meunyoe meunan setelah Allah menyatakan demikian, Yahudi sudah datang merusakkan agama sesuai dengan perkataan Tuhan dalam Quran, kan jih diseumiké lé Allah. Jih ka geupeulahé lé Allah reuloh agama. Ho cit diseumiké, kembali kepada diri. Geutanyoe taneuk rumoh, ujeuen ka itôh. Tameudoa beupirang ujeuen, hana peureulèe, ureueng laén peureulèe ujeuen, keupeue hana beupirang. Tanyoe taneuk pakai mantel. Ujeuen bah itôb, memang peureulèe huruf laén ujeuen. Bah itôb, tanyoe jak lam mantel. Watèe Yahudi lheueh agama, bèk Yahudi lé pike. "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Selamatkan diri kamu dan keluarga dari perbuatan Yahudi. Nyoe nyang geuyue lé Tuhan kon Yahudi geuseumiké. Geutanyoe benteng, muka laôt. Éh lam laôt. Meucéb di laôt. Lumpoe lam laôt. Watèe tacok ka takon hana tabu sira, tabeueng keu nyan. Jadi, hai tamong ilôn, nyoe nyang tujuan Tuhan udép lam dunia. Yahudi barah lé agama. Nyoe jinoe meu'ah lôn peugah. HP nyoe, nyoe sebagai masukan. Aneuk gadis, aneuk agam, aneuk lajang geutanyoe pakai HP kamera. Lumpoe na ida. Nyoe sok dua pakai, tujuan bèk deuh boh bak aneuk teuh. Nyoe HP nyoe beujalan nyoe, na boh nyoe lah HP nyoe. Memang kon boh nyoe, boh, boh. Maka saban sinan boh nyoe. Oh, boh, boh meucabur dia bulan, saban nyoe. Pulsa raya panyang laén lom lé. Iya. Sama-sama. Manyang kamar meunan cit, ladé jih, bantu, mati lampu, nama. Iya, HP nyoe beujalan. Ikalan. Maklum lagèe nyoe sigi nyan ya, lagèe tu HP. Memang kon mak jih HP bukan. Tapi lagèe nyoe cit. Apa itu bukan Yahudi punya? Kalau nyan kartu chip bukan Yahudi punya. Nak dipaksa oleh Yahudi. Tidak ada. Jadi kembali kepada mula Yahudi sengaja Allah geupeu lahé keu agama, tapi hana boleh pikir ke Yahudi. Untuk diri kita, qu anfusakum wa ahlikum nara. Perbaiki diri. Jadi syariat untuk kita dulu. Untuk kita dapat orang lain. Lalu diri keluarga. Baru keluarga, baru orang lain. Jadi nyoe hadirin yang terhormat, keudroe lôn peugah keu lôn bèk neuingat. Nyoe, nyoe. Hadirin yang terhormat, keudroe lôn peugah keu lôn bèk neuingat. Jadi rakan meutuah, malam kebetulan, malam nyoe oh noe keumantong, wawancara geutanyoe, kebersamaan geutanyoe, silaturahmi geutanyoe dengan gurèe politik geutanyoe. Nyoe na istilah bunoe bak rakan meutuah, gurèe politik geutanyoe bersama. Ya, mudah-mudahan ukeue na keuseumpatan lom, jeuet tabeursuah lom, jeuet tameurumpok lom ngon beliau, talakèe nasihat-nasihat politik dan nasihat agama leubeh penting, leubeh. Karena Teungku Kasim nyoe pih sidroe penceramah. Ban rakan meutuah, oh noe keumantong, tameudoa, saban-saban tameudoa, Teungku Kasim beuneubri sehat sabe lé Allah. Ha? Beulancar bak geumita raseuki deungon geumeukat ubat dan beuna keuseumpatan untuk geusampaikan nasihat-nasihat politik lagèe bunoe nyang ka lheueh geupeugah bak geutanyoe. Baik, sira geumeukat ubat pih geusampaikan dan sira live lagèe nyoe mungkin akan na rakan-rakan nyang undang beliau bak podcast, ha? Meunyoe na nyang undang-undang, siap Teungku, ha? Siap. Ya, insya Allah. Na nyang hubungi lôn, ilakèe nomor Teungku untuk dihubungi Teungku untuk diwawancara bak podcast. Bak podcast nyan tu mungkin di bak YouTube ya, Pak. Jadi, soe-soe yang ingin mewawancarai Teungku Kasim, ingin berbincang-bincang, ka,